Pamiarsa, sasampun pawangunan Pura Dalem Majapahit, kawitan Pasek Kubayan, Banjar Gambang, Mengwi kapuputang, raris kamargiang upacara melaspas nemonin rahina Wraspati ngawit galah semeng ring Pura Dalem Majapahit, kawitan Pasek Kubayan, Banjar Gambang, Mengwi, Badung. Manut Sang Yajamana Karya Pura Dalem Majapahit kawitan Pasek Kubayan, Ida Pandita Empu Putra Yoga Paramadaksa, upacara resigana utawi melaspas puniki kamargiang sasampun samian pamecikan saha pawangunan Pura Dalem Majapahit kawitan Pasek Kubayan sida kapuputang. Sajeroning pamargin melaspas miwah mendem pedagingan ring Pura Dalem Majapahit kawitan Pasek Kubayan, kapuput olih tigang diri pinandita, inggih punika Ida Pandita Empu Nabe Istri Parami Dewi Daksa Samyoga saking Griya Pemenang Kediri, Ida Pandita Empu Samyoga Daksa saking Griya Klaci, miwah Ida Pandita Empu Daksa Merta Yoga saking Griya Beraban Denpasar. Ida Pandita Empu Putra Yoga Paramadaksa ngwewehin, pamargin karya inucap madue tetujon mangda para semeton Pasek Kubayan setata eling ring kawitan Dalem Majapahit. Napi malih sampun mungguh kawentenan prasasti sane magenah ring Pura Dalem Majapahit. Nah, Pura Dalem Majapahit ini, ya, Pura Kawitan Pasek Kubayan ini disebut dengan Pura Dalem Majapahit. Artinya, semeton Kubayan ini tidak boleh lupa dengan Dalem Majapahit, ya. Juga kaitannya dengan prasasti yang ada di sini, itu sudah di ini di Dinas Purbakala. Itu ini dengan prasasti Kehet, prasasti Subagan, prasasti Tejakula. Nah, itu dinamakan prasasti Dajan Kayu. Kenapa dinamakan prasasti Dajan Kayu? Karena dulu pura kami yang ada sekarang di Banjar Gambang ini dulu berstana di Den Kayu. Nah, itu kita tidak boleh lupa dengan, jadi trah Kubayan tidak boleh lupa dengan Den Kayu, karena itu yang kita asalnya di sana, terus kita hijrah ke sini. Ya, jadi atau kita stanakan beliau di sini, kami tidak tahu kenapa hal itu bisa terjadi. Tiosan punika manggala prawartaka karya Pura Dalem Majapahit kawitan Pasek Kubayan, I Wayan Trima Jaya maosang, pamecikan saha pawangunan Pura Majapahit kawitan Pasek Kubayan ngejangkepin samian palinggih parahyangan miwah panyengker pura. Pawangunan puniki nelasang prabea ngantos 2 miliar rupiah, sane masumber saking urunan krama panyungsung taler wantuan saking pemerintah daerah Kabupaten Badung. Asapunika taler samian prabea upakara masumber saking urunan krama pangempon sane akehnyane langkungan panyiuan kepala keluarga sajebag Bali. Nah, Pura Dalem Majapahit Kubayan Desa Mengwi dipugar mulai Maret 2019. Adapun yang dipugar adalah satu, Ratu Nyoman Sakti Pengadangan, yang kedua adalah Meru Tumpang Tiga, kemudian adalah Kelik Sari, Gedong Pesimpenan, Sambiangan, Karang Kamar Suci, kemudian Penyengker, Gedong Ratu Gede, kemudian Balai Gendongan, kemudian Balai Santi, kemudian ada Puri Agung, kemudian ditambah dengan Pelataran. Sasampun upacara melaspas, mendem pedagingan, raris kalanturang antuk ngamargiang upacara melasti ka segara. Puncak karya pacang mamargi ring tanggal 10 Maret warsa 2020. Nggih, makanya yang presiden. Joka Andika.